Hi Grace! Happy birthday! Wish ko sa imo, of course, be a good girl perme. Tapos, ano pa ba? Huwag ka masyadong matampuhin, lalo na kay Tin. Kasi si Tin, busy person, you know? Kaya pag sa na-text mong nakareply, download. Grabe! Then, sa mga boylets, Grace, hindi mo na kang pagparintin dyan. Pag-eskwila mo na, aragin mo ako, may bata mo. Bata kan durat man! Hindi ko na kadurat mo naman gani. Then, I love you very much, Charamukan, kasi ever since grade school pa lang, malapit ka sa puso ko, ganito. So, happy birthday, I love you. Okay. Bro, happy birthday! Mag 5% naman kita next time. Ay, sa birthday mo mag 5% kita. Iba to si Jen, tayo may comedy. Dapat nakagawang foods. Maganda ako, di ba? Thank you. Happy birthday! Stay pretty and simple and paminsan-minsan ka, sabi mo si Tin, alam mo na. Ako na Marami kang naman. hindi alam. Huwag ka nga. Okay, happy birthday. Hi, Mary Grace. Happy birthday. Though di kita maray close, I want to greet you. I want to still greet you happy birthday and I wish you all the best. All the happiness in life. That's all. Hi Grace, happy birthday. Stay pretty and young. I love you. Happy birthday, Grace. I love you. Hi Grace, happy birthday. Tama pa yung siya ko. Lahat. Stop mo na, pinag-delete. Lahat nga na hindi ko ito sasabihin ko. Oh my God. Dali na ako pa epal ni Kadi. Hi Grace, happy birthday. Ulit-ulit. Tara na, jogging na kita. Baka naman. Anyway. Hindi kaya ano ba? I wish you more birthdays to come and best wishes, good health, success, and happiness. And more love life to come. I love you. Mwah. Ano? Okay, hi. Grace, tara. Di ko harap na birthday mo pala. So, pasensya na nga na ako sa naisip. Sa Friday pa man. Ang masabi ko sa asay mo, pakaigas, namayat ka pati, pero okay ka na, ayos ka. So, musta na ka? Musta na ka muna ate, pag-iribayan ninyo. Minsan, jang man kita, syempre, namiss ko man na nag-iriba kita, ikad to. Pero nga na, daraganay ka, ako soltero naman. So, Pwede na pala ka mo. di ma'am kita pwede, taka-earn ako. Yeah! So, masabi sa sa'yo mo, salamat sa Diyos na nakaabot ka pa sa edad ni Kan, men, malusog ka. Padagos mo na mo sa naka-profession mo. Men, kung saan ka maugma, padagos mo. Salamat sa men, maging maayos ang buhay at hanapin ang ideal guy na para sa'yo. That's all. Happy birthday, Grace! We love you! Guys, happy birthday! Birthday mo pala, hindi ka nang imbitar. Basbasan mo na pagkasiga mo, may New Year na. Oh, tara! Birthday ni Grace! Weh, di nga! Happy birthday, Grace! Wish you all the best. Hi Grace! Happy birthday! Aram mo na kung anong wish ko sa iyo. Makanap ka ng tamang lalaki. Amo! Pakarait, magtugtog ka sana. Sige, bye-bye! Tara, Grace. Ano ba sang birthday mo ni... Munang sabi ko kasi wala mo kapakute. Manang sobra, grabe. Happy birthday. Sana ma-enjoy mo ka ding aldo mo ka din na dawa da si... Di ka magbura dawa da si mama mo. Kadakal say mo nagapayaba. Di mo isipon na daan na say mo nagapayaba. Okay, nakan mga problema o pigadaanan mo. Kaya mo kan. Salamat sa nga min. Sana magmakawa na kina. Kung saan ka magmaidto ko. Bye-bye. Happy birthday. Happy birthday, Grace! Ayan, parehas tayo red lips. Happy birthday, more birthdays to come and stay as
you are. Stay beautiful. Thank you. Hi, Grace. Happy birthday. Ano ba? Hope na, syempre, be happy sa ngayong birthday mo and yung mga trials, kaya mo yan. And mahanap mo na si Mr. BF mo, yun. O baka meron na. Uy, sabihin. Sige, bye-bye. Uy, happy birthday, Grace Nicole. More birthdays to come and more boyfriends to come. Wish you all the best. Enjoy your day and God bless. That's all. Thanks. Hi guys, happy birthday. Yung cellphone mo, palitan mo na ha, kasi alam mo na, bye-bye. Happy birthday. Hi Grace! Happy birthday! Sana magkabata na yun lang. Hi Grace, happy birthday pala. Gusto mo hotdog? Diba itong gusto mo? I give it to you. So, happy birthday. Well, I hope that your day, Tagalog na lang. happy birthday, stay pretty, stay sexy, stay cute, stay cute. Birthday. Hi Grace, happy birthday. Wish you all the best. Tapos, huwag mo aagawin sa akin si Renzo. Then, sana magkabata ka na. Tapos, stay sexy, nice, and pretty like me. Thank you. Bye-bye. From me. Happy birthday ulit. Mwah! Hi Grace, happy birthday. Sana maging happy ang love life mo. Sana ma-enjoy mo ka din aldo mo, syempre, para sana di pirmi ka happy, di ka magpara isip yung mga problema mo. Tapos ma-solve mo nga kung ano mga para isip mo. Happy birthday ulit. Bye-bye. Birthday, Grace. Sabi mo na sa akin yung sekreto niyo ni Shai. Yung daya niyo. Happy birthday. Happy birthday, Grace! Happy birthday! Painom na kila. Ayak pa! Happy birthday, Grace! Hi Grace, happy birthday. Enjoy your day and sana kung may problema ka, problema man sana yan. Happy birthday, God bless. Ay na.